O te toe whaatalo whaatula amatangol nei fo iwa yaso fōru tātua turu. Au si mai al whaafonga le tutua whaawau le sifonga le mua ala iana tala fō me Sāmoa. O lo mau ese a fionga le ministao tupe le fionga lau timu ia a fōwa le se va ai ma le fionga i le ministao bloketi miliona Tala langa ia tia tu au tufunga le ana ia tā ua taruai wa mai o na whaamatu watu le se le nil se lau fitus fulmale lima afe Tala a le tu malo whaasale le anga numere lua le sa whaia Iesu e su enga e na wa whaamali e ina le komiti su e su enga le reporti sa whia ngai mai la tau le na fuai o na whaamatu pe tai le tali mai a le fionga i le ministao tupe o lo tau fia pe le se leni e le o mawhai o na whaamatu wina ona ele mai asu e su enga o lo whaia iai na fesili nge foi ele Tala le fionga le loia sili ele mata opule nei pe ua toyo o atu ilo na ofisa. Ua pele ilo o kunta upu ilo ofisa oke ilo lai on tanga re la kola pe angai na le fionga le faipule ma le kumali o se suenga sa fai el ministry of finance pe o sile fio le aso mo mol masino mati na fasa la lau fa la tele le fionga le faipule ma ngele se kati fioi wa mai a ona pasia le lato reporti, ma wa family e na fo ile komiti ila lato talau le tupe. Wa alo ia nei le fasala la wina fa la tele, o ia inga o le iaio Sāmoa fa avilave fa fosei, na sainia ila na fionga le au mamadu le malo, le fionga tui maleri whano vale toso alovi le lua. O lo fa vai le polo inga i le fai unga, a le kapeneta fa ka duas fulmale lima, vaenga se fulmal tolu o le mata opo e se lau mo leono le whaavai o le malo tuto tasio Sāmoa. O vaenga o ia inga, le whaato ai umato ni mana onga ma vaenga mo o mie le antanu, i le ofisa tuto tono whaavlave matu ia e lona ofisa i tuanei mato. O se tasio le inga, o le tu sao loto ina leo tiute o loe whaurufalina mai i Sāmoa, e vesota ia tui mana o ngā whaapetoa e whaale tonu le ele tise, e pisinisi kompani o vaenga le malo whaapena foi i ainga teito tasi. O vaenga e 5 lo tu sao loto i ele tiute whaurufale mai ia o loa, e au fiait whaalapo pitonga le malo si angatau ele tise, o isi matanga ruengam whaalapo pitonga le malo, o pisinisi wa restaleina ma whaalapo pitonga tu ma oti, ma ainga teito tasi. Peita ina mawe au telefou le whai unga le vaiaso, nisi o ta fi moli wa taunu mai a nisi o pis nisi le taulanga. Peita i o le atu tule au telefou i le awa uli o le so, i le wheilua inga ma le komiti whaafoe, ona wa mai ta wina, wa siri atu le maua lunga o le taunga tā o afi ia wa taunu mai, pe afu atu i afi la popoa ia sa iai mua, sa taunga o fie ai malolo si atu i lo afi ia wa taunu mai. O le manato se tasio tinai o telefou na anga iane le fale o loa le lava so e whaatau se afi molo na ainga e alu waila lato pisinesi ma ia tā ua wa le ngā whatia le tau afi le ua mai ta watu pe ta i ele i umi ai whaatau ina le au whai pisinesi ma le au whai supermarketia saina ma mai ai lava le tele o afi la popoa na pau ia o i lato e ngā whatia le tau ui afi wa taunu mai. Pe a whai e whātau nuina le phone tanga le amal whailo inga malau tu stala i le so, o le a whaatasi atu iai au telefou, mo se au ili linga mal whaamara mla manga, ai pe iai fo i se whaamama avenga, mo a inga moni o Sāmoa, o lo mana o mia le whesoa swani. Wa amata nei o na toi langalanga fina ngalo niso le atunu, a ngai ile matanga luenga le soi fua malo loina, ele manatu walape le tu ina mai o whaasila silanga i le atunu. E whaatatau i le whaamai o le fiva pōna iwi, le ua mai ta wine reporti tu ina mai inua o penta whae langi, le pepesi e le to tonu o fiti. O le whae unga rawa yaso na whaanati nati atua i se tasi o alo le atunu, monitong fitinga whai o vave moni usila, on o a fianga tu ngā le fiva pōna iwi. O le to limo i lato nanga i ane tui toto se i tulou, e fesoa swani atua i mo le alo le atunu, na mawai, o lo o moa fo i siama o le fiva pōna iwi. O se whaamai e sea a fiai le atunu, ai whaisi o na onga o na fianga, lea o lo sa iai le atunu,
e tu ina mai ni whaamtalanga a o ni lapta inga fo I mo le hatu nuu, e no fo tā pena pena e pe a whai ua I le hatu nuu le fo I wha mai. E reporti al soi fua maloloina mai fiti, taru mai le luas fultausanga taruai, fato ato e o atu le wha mai le nei tutonu ona lau ile ele, le ua tā ua le net 3, ma ua to o lua alo ma whanau ua malili wai. O aunga o le fiva, whilongia le pua inga se I tulou, ti ngā tutui le manawa ma whilongia le wheau mamao, popo o le manawa ma wha solo ina tau le au. O le vaenga lua pui pui tolu, ma le vaenga lua pui pui wha o le polo inga o wha alawe lawe tup wha fua sei, le e ma whaiana tu sa o loto ina tiu te o loe wha o le whale mai I le hatu noo, e au fia I afi mautu, o afi whea vea I o le kiso po o le pensini, a seta mo le tapu ina ma le whaonga ina o le maru si ango le la, e au fia I ma vaenga o mai whetu tu nai ma whawhanga I nai, o vaenga ngau si aile e le tise e whaonga I nai le maru si anga o sa vili mamtangi, o maa wha apitoa mo le tapu ina o le maru si anga tau e le tise, vaenga e wha tontonu wai le maru si o le tise, wha apea isi me whainga luenga mo o mia, e wheso ta I afi wha leo leo I no whanga ua whilifilia, po le leina tau e le tise ale atunu, a toai mani tō tonga wha leo leo mo mea whainga luenga mo o mia, mo le wha le leo vaenga mo le ngā o sia I nau le tise, o loa uma I e wha mao ni e lano le polo inga lua te sitonu, e ma whai o na ilo matu sa o loto I na tiu te vaenga ua wha tūlanga I nei lalo, e pei o loa wha o whale mai I Sāmoa, na wha tawina I le vao le aso se fulma le fitu o Februari lua afe lua se fulma le 5, ma le aso lua se fulma le iwa o Aperila, lua afe lua se fulma le 5, po o loa foi sa wha tawina I te tonu Sāmoa I le vao le aso se fulma le fitu o Februari, lua afe lua se fulma le 5, ma le aso lua se fulma le iwa o Aperila, lua afe lua se fulma le 5. Ma ua whātu langa foi lalo o lea poloa inga, e aso e te tau o na tau nuu mai ai ia o loa wha amau nia I Sāmoa, mo le wha moe moe ngal polo inga lua te si wha pui pui a, ma le pui pui e te tau o na tau nuu mai I tono Sāmoa o loa wha amau nia nei, sa wha tawina mo le wha au whale mai o loa, e wha tawina I te tono Sāmoa I le sili atu, ma le aso lua se fulma le iwo Iuni, lua afe lua se fulma le 5. O tala fawia mai Sāmoa mo le amtanga o neiva yaso, anga leile tu e fōwhanga o le awhenga iei masi o tātou o tanuu, whasoi fuia.